Novena king Indu ning Alang Anggang Saup. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, yan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalen taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimo tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panlualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud ta pu. Panalangin ning Novena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung nu makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagamu-amu mu keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan la lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nung neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala nining komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ing Santo Papa Leo ka-14, ding obispo ampong ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad me pakit aku. Mayap a yabak pu, mitipun tamu ngening aldo ning Miyerkules, ning kapat nang Domingo ning pamanyubling miyembre nang Kristo. Kapiesta nang Santa Catalina ning Siena. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan ing kekatamung kura paroko, Among Arnie F. Serrano. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Anting mikakapatad, bang abe-abe tang matampang apagmasusyan iting Banal Eukaristia, aminan tala pa ngeni, sisian ding kasalanan tamu, manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, ika ing peparala king sulung mi la mitimawa kekami king karalumduman. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing sulung saslag karing sasalpantaya keka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing tataid kekami papunta king sala nang Kristo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, bie da ring talasalpantaya, ligaya ring mapakumbaba, tula ring makatuliran. Kekaming panalangin, katman mu ing kayalan ming ulaga, kapamilatan ning kanuanan ning Eukaristia, ing pauna na ning tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magali kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da reng Apostol. Sinulung ing pangakalat ning amanu ning Dios. Merakal la ring sinalpantaya. Ayari da ri Bernabe ilang Saulo ing karelang misyun at migbalik la Jerusalem. Tiki re i Juan Marcos. King iglesia karin Antioquia, ating mangapilan a propeta a talaturu, ila ring makatuki: i Bernabe, i Simeon a meyaus Negro, i Lucio a tau Cirene, i Manahen a kayabe nang meragul ning gobernador Herodes, at i Saulo. Kanitang misan, kabang midadaun lang kasuyuan king Ginu, at dirikil king pamag-ayunu, ngana ning Espiritu Santo karela, italaga yu la ri Bernabe at i Saulo para king obrang itutuku karela. Mig-ayunu la at menalangin, kaybat timpakanan no buntuk karing gamat da, at saka ro tinubud. Uli nita, i Bernabe at i Saulo, bitbit da ing tubud ning Espiritu Santo. Dinulung la Seleucia, at ibat karin miglayag lang papunta king isla ning Chipre. Kasadsad da Salamina, pinaral da ing amanu ning Dios karing sinagoga ra ding Judio. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Papanuanan na katamu ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Alleluia, alleluia. I Kristo sinubli neng mebie, at gagawan nong bayu ring sablang bage-bage. Pepakit yang lunus king mabilug a ketawan. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang matimid Jesus, "Ing maniwala kanaku, maniwala ya, e mu kanaku, nune pati kanitang mitubud kanaku. At ing manakit kanaku, akakit ne naman itang mitubud kanaku. Dinatang ku keti king yatu, antimong sulu. Ban ding sablang maniwala kanaku, e no manatili king dalundum. Nung ating makiramdam karing amanu ku, at e no tutuparan, e ke atulan, uling e ku dinatang ban atulan ke ing yatu, nune ban iligtas ke. Ating matul king ninumang misakwil kanaku, at e tanggap karing amanu ku, ing amanung sinabi ku yang matul kaya king tauling aldo. Uling e ku migsalita king sarili kung kayupayan, nune ing Ibpang mitubud kanaku yang minutus nung nanung sabian ku at ipabalu kekayu. At balu ku king ing kayang utus, babie-bie alang angga. Inya ing inutus nang sabian ku ning Ibpa, ing sasabian ku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit. Galing po ako sa aming bayan kahapon, no? Naghahanda na para sa parating na town fiesta, May 1st. Imbitado kayo lahat, no, na magsimba, no? Sa aming simbahan. Tapos makikain kayo dun sa kumbento. So, tapos po ng misa, eh, nagkayaan kami ni Among Ding, siya po ang parish priest doon, sa Apong Ding, no? Pinagmamalaki niya yung bagong kapihan sa aming bayan. Mas kabisado niya ang aming bayan kaysa ako, hindi ko na ganong kilala yung aming bayan dahil madalang akong umuwi, no? Dinala kami dun sa isang malaking kapihan, no? Parang Starbucks, no? Sosyal ang aming bayan. Ba, matatalo yung Guagua, walang ganong kalaking coffee shop and bar, no? At yan po yung parang normal sa Pampanga ngayon, no? Left and right yung mga coffee shops, no? At yung presyo, hindi nagkakalayuan, no? Normally, above 100 pesos yung ganyan. Kaya, ayan ang mga kakompetisyon ng SB, no? Yun, eh, imported, pero ito mga local. Pero yung mga price nila, almost parang malapit sa isa't isa, no? So anyway po, yung mga ganyan, makita mo pa lang, alam mo na kung ano yung iniaalok na yung mga ganyan, without saying anything, eh, sabi nga, parang it is written in the walls, alam mo kung anong ibinibigay, no? So, kape, kape, no? Alam niyo, ang Batang Simbahan sa ating first reading, makikita mo rin ng very obvious na rin kung anong alok, kung anong dala, no? At ito nga yung dito sa ating ebanghelyo ngayon, yung bungad pa lang, sabi niya, "Sinulung ing pangakalat ning amanu ning Dios." No? Sumulung, ano bang, umunlad, no? Ay, pwede rin gamitin niya, umunlad, umangat, lalong kumalat ang mabuting balita. So, dito po, kahit wala tayong nakikitang nakatayong mga simbahan, estruktura tulad nito, eh, nai-imagine na natin ang business nitong mga grupo ng sumusunod sa Panginoon, bringing the good news to others, no? Tapos, ang liwanag na dito, yung kanilang activities ng pagdarasal at pagpa-fasting, no? So, ibig sabihin, ulit, kahit wala silang sariling buildings, makikita mo na yung kanilang ginagawa. Aside from proclaiming the good news, nagtitipon-tipon para manalangin. At ito, kaugalian, no, ang magpigil sa pagkain, no? Parang mas binibigyan nila ng pansin na ang pumuno sa kanilang kalooban, sa kanilang kaisipan, ay hindi ang anumang material na bagay, kundi ang Panginoon mismo, na sila'y mapuno ng kanyang presensya, no? And then, mayroon pa pong maganda rito kasi dahil sa pagsulong nitong pagkalat ng mabuting balita, they have to add more members or more personnels, parang ganyan. Para bagang yung mga business po, pag umaangat, sumusulong, magdadagdag yan ng mga iba pang trabahador. Kasi lumalaking business eh. Parang ganun din yung, ako napipicture ko dito. Dahil lumalaki itong gawain, nagdaragdag sila ng makakatulong nila sa trabaho. Kaya ganung, they lay their hands sa ibang mga taong pwedeng masandalan o maasahan sa mga ganyan, no? Ito nga po eh. Itinalaga ila ri Bernabe at i Saulo para king obrang itutuk ku karela. Yan, no? Uli nita i Bernabe at i Saulo, bitbit ding ing tubud ning Espiritu Santo, dinulung la Seleucia, no? So, the more na lumalaking business, the more na more personnels ang kailangan. And then, yun pong mas nakikita ko pa, eh, their openness to the Holy Spirit. Ilang beses nabanggit ito yung Banal na Espiritu. Bitbit da ing tubud ning Espiritu Santo. Then there is one more. Kanitang misan, kabang midadaun lang kasuyuan king Ginu at dirikil king pamagayunu, ngana ning Espiritu Santo, no? The openness to the Holy Spirit. At hanggang ngayon po, itong nangyari noon, eh, dapat ganito pa rin ang mangyari sa simbahan, no? Na ang ating core mission is still to proclaim the good news, no? Ikalat ang mabuting balita. At hindi naman kailangan mag-preach tayo sa mga daan-daan tulad ng ginagawa ng ibang mga sekta. Hindi naman kailangan pupunta tayo sa isang bus tapos magbibigay ng papeletos at mangaral din doon. Hindi. Sa ating gospel, eh, nabanggit ng Panginoon ang sarili niya bilang isang liwanag na nagtataboy ng dilim, no? At tayo po bilang mga niliwanagan ng Panginoon, sabi niya, parang ganun lang tayo, ilaw. Saan man tayo mapunta, dapat nagbibigay liwanag, no? And we don't need to speak, to preach, no? Dapat yung presence natin, yung kilos at galaw natin, yung pag-uugali natin, yung pagkatao natin, ay isa nang liwanag mismo, isa nang mabuting balita sa lahat, no? Kaya ako po bilang pari, I'm very much aware, no, na ang pangangaral sa mabuting balita, hindi lang dito sa apat na sulok nitong lectern o nitong ambo, no, kundi it goes beyond these four corners, no. Dapat habang kahit nasa labas, kahit naglalaro, kahit nasa anuman, hindi natitigil yung ganong pagdadala, itong core mission ng simbahan, bringing that good news, no? At tayong lahat po, nawa'y yan ang maging maliwanag sa atin. Tayong lahat na sa binyag, e niliwanagan ng Panginoon, dapat saan man tayo mapadpad at mapunta, sino man ang makahalubilo, tayo mismo ay dapat magsilbing liwanag, no? Bringing good news, peace, forgiveness, reconciliation, generosity, kindness, o pagmamalasakit, no, concern to others. Yan ang dapat, saan man tayo mapunta, e dala-dala natin sa buhay natin. Amen. Mamaya po, ituloy natin ang pagdarasal sa ating Novena Thanksgiving Prayer. Ain ning Paskua, purian taya, Korderong menatmos karing tupa. I Kristong alang dungis, alang sala, ding makasalanan king ipasinut na. Aleluya, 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 aleluya. Yet kamatayan miyas kalia, makapagmulalang liwala na. Linaban para king bie mete ya, dapot mabie at magari kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Manalangin kayu pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginung Dios, kapamilatan niting banal a pamiliban regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu sa king nanumang daraptan mi, patnubayan na ning beluan mi king kekang katutuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi. Ya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating para king kapakanan mi. I Cristo ing biktima a e na mate kapilan man, ing Kordero a misan mete na, mabibie ya mangga man king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit da ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu na ing talasuyu mung i Among Fernando. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pung mikakapatad, masiya tang impupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sa kisming amanu mu, kumayap na. Ginu, ika ing pastul ku, ika ing impun ku, ika ing dalan ning bie. Ginu, ika ing lugud ku, ika ing kaligtasan ku, ika ing katutuan ning bie. Uling ika, ika, O Ginu, ing sibul ning tune lugud, a didilig king kanakung bie, mamantabe ka kanaku, uling ika, ika, O Ginu, ing sibul ning tune lugud, a didilig king kanakung bie, ala na kung katakutan pa. Ala na kung katakutan pa. Panalangin a kapasalamatan, siklaud kayu pu. Itamu ngan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia. Sasamban da ka, metula ing Ibpa king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekaming grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ding Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daun ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekaming mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, at kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit, itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing detasang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, kapamilatan dereting misteryo, pagkaluban mu ke sanang bayung parasan, at idala mu kami king metung a bie kagum mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, o meta ning paringan ning Dios, kapamilatan ding kekatang pamibiebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pu salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat. Reyna ning banua, tumula ka. Aleluya. Anak mu mabie ya, aleluya, aleluya. Mabie ya anting sinabi na, aleluya. Paldas mu